Kita akan mengunboxing kiriman tebal. Rapi ya. Unboxing atau kiriman mainan lagi. Pakai ini. Enggak mau. Wih. Rapi. Wih, sekat mata bung. Tarik, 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 tarik. Tarik, tarik, tarik ini. Mari. Tarik. Ini apa nih? Climbing car. Oke, sekarang kita lihat isi dalamnya lagi ya. Wih, plastikin. Wih, banyak. Lagi mobilnya ini dia besarnya, besar. Ada lagi kelengkapan dalamnya. Di lem. Ini ada kotak, isinya baterai dan kabel cas dan baterai remote. Baterai remote control. Oke, sekarang di apa? Dikawat. Mantap. Keras. Kita buka aja kawatnya ya. Ya. Apanya nih? Apa ini tahapan ini kawatnya? Lagi dikawat. Penahan kawatnya ya. Rekornya keras.
dia remote-nya. Kawat lagi. Karena ini on off-nya, lampunya, baterainya. Baterainya menggunakan baterai 9 volt. Langsung dapat di sana. Kita masukkan aja baterainya langsung ya. Nantilah kita buka dulu mobilnya. Ini dia penampakan mobilnya ya. Agak gelap ya. Ini kita ini. Oke, kita buka lagi mobilnya. Wih, dikawat. Keras nih. Keras. Dari mana kita bukanya? Ini sama api gunting.